Este Keychron B2 es completamente de plástico, la base es de plástico, es una versión económica, está alrededor de $100. Económica, pues entre comillas, ahí en la página. Cuenta con esta perillita que subimos y bajamos el volumen. Si damos un clic, activa y desactiva el volumen. Se puede cambiar la configuración a lo que tú quieras. No lo he probado, voy a probar más adelante. Trae esta versión. Creo que hay dos colores, estos grisecitos y estos azulados. Aquí se ve la diferencia. Creo que nada más trae otra configuración, que son otras tonalidades, o muchas veces intercambian los colores. Estos serían los azulados y estos los grises, pero me gustó de esta forma. Trae el enter en anaranjado, también el escape, y pues es Bluetooth, cable. El cable la verdad que está de muy buena calidad también.